mwine aho mu studios nawe naija kuba natugambira wenka member wa parliament aho kuba okoko muri omurubunyoro naho ebintu tibiterire kandi emigasho emwe aharyege ya member wa parliament no kureba ngo batera touch omu government programs ezo barena zitambura zitabarebuze okunoku bwena ija kuba natweraho kongera kushoborera nk'omuntu kwashemere kuba natwaza kureba ngo obushumanguzi tubwaza omu byange ebyo kandi obuhereza bukacumbagira professor ogu nowa science aho kuba akari makerere kumara obwire buringwa aza nomwe aha abantu abakwetegereza ebintu bingi ogu ne moving encyclopedia prof honorable nakwakira mu studios za Tayari West TV. Webale muno maka webale okundariza yego kwijja kubaza n'abantu ba Tayari TV nsemerere muno. Okay, yego kuko gambira amabara gange ndi professor Lubega George Wile Amote omukurasi wa Buganga South omukakumiro district mu Bunyoro Kitara. Okay, ndi mu parliament omurundi ogubandize mbaire ndi muno ombyenyegesa Rulengo rwa university kumara ubwire bwingi baitu ebintu mbaire nimbirora nimbimanya baitu waitu oku nguzi tebayo omubwegese nguzi tebayo ombwegese bitari y'omunonga teriyo muno teriyo munonga nabera eri hatoito omukyanda kyaba administration road abakukwata esente baitu tuli bachoka wachoka taine hakwibira konga kono on politics tugisanga yo munenguzi kandi tugonza girwanisa okay tukusima muno wikitinisa wehanga president wehanga okurangu enguzi okurwanisa enguzi nike ekyokurwanisa ekyatekere omu maiso omu kisanja kino ekya normal sleep takyaro okubyama kiro takyaro okubyamira mu nguzi takyaro kubyamira mu mulimo buso kubyama mu byentashya rundi byentuguka wealth creation nutwemererawo. Okay. Prof, ori member wa parliament aha bwa Bugangaizi South omaraka Kumero district yes. Okoko no shota nayo ebintu tibiterire ahoko ba iwe no reba nka member wa parliament hatagireyo aha district oku nambweno Dr. Bara Mutaka izireyo konkana yo ni mahati biterire hata abantu noja ko bahwerota prof maka mbari barama bayina atambulira oruzire bibaireyo abantu nibarugayo nibabaza hanguzi umuringo babere nibanyigirizibwa ati kukaguza batanga abwaki barinzire barama ekikumanyisa tuyina ekizibu ariwo ekiswekere enguzi netambura omu businge omu kisikirize abantu tibagimanya baitu batamanyire ekyokukora batakusobora kuropa ariwo ekikuburaho abwaki enguzi yatandika hati etuireho abwaki eri hona mbure okakujja hona nakakumira eriyo natoora eriyo naranga eriyo
buli hantu hona habwaki eyakuzire kwingana aho ekikumanyisa system niyo ine ekizibu niyo eine ekizibu omulingo gw'okukoraki emikorere yaitu abantu abateekeremu kurwanisa enguzi police DPP rundi abahabi b'emisango abaudita ababazi b'ebitabo justice abaramuzi byona bifu sisitemu abajeju nehweraho enguzi nehwereho enguzi ebiragiro biteekerweho abantu bagamba nti mu Africa Uganda niyo kusinga kuba n'ebiragiro ebirungi ebyokurwanisa enguzi kandi enguzi niwe kusinga kuba aha n'ebiragiro birungi ebiragiro birungi kandi enguzi nihe kwira ihembe niwe kusinga kuba babura omu biragiro ekingoza bahindure muga nti akuropa enguzi nakugiriya bona babajunane nicyo kimwe wajiha nowajakira babajunane nicyo kimwe bainyo nakubaine ngonza awe itekere barihindure mu kiragiro ekyo okyenda kusanga nikyo kimwari ebyo ekikutinisa abantu kuropa ki enguzi awagamba nagenda kuropa enguzi nanyo bajja kujimbuza kandi nanyo ngihaire rundi ngikozire ki abakuha enguzi bano baina obunaku baina obuzibu tibakusobola kwetengerera they are disadvantaged omu rujungu kibagamba omulunyankore batugambe tuta baba batine mugisha guryaho omuntu akuba atine mugisha bwekoro omuntu taina ki okuba atine bwekoro ati omwana waruga mu isomero okyali musigazi okuseera omulimo oli kubi okurara enjara ka district service commission ngo noreeta miliyoni 10 nokuseera n'orwana abokutokuba nkokugonza baita obukuba oine ekizibu nk'omuntu oine enjara kumbayibuli kubagambira oli yarumirwe enjara yagenda arutari yaheyo omugati yakoraki omwiramizo yaheyo omugati yakoraki yagurya okusara bagamba abamureka enjara kandi akoraki ekana emuruma abantu naba abatwitira omuzaano w'omupiira ogu gwa vira kapiteni ate nabo kubahereze kubakwata bagira ngo babasasire babe bine enjara bashi enjara notera mutayi wawe peva n'omwita so timanyira hakintu ekikusobora abokuba boyeta nkyewunyize muno ababaramu akatunga okujwawukirwa abantu nibamugambira baita ebiro bikiro bwingi bano bagamba abaine enguzi abaine obujulizi baije tibaijayo abakwijayo nibatiina abantu nibatiina kugamba amazima na baramu nobu yako baruhaka bajya ati mwije mu ngambere akandi abakurugayo nibabatoido abingi tubakuzayo abakusinga tibakujayo abine obujulizi bwenyini tibakwijayo owabaramu tibakuzayo bakutiina okubanza bakutiina ebiragiro nga kungambire omuntu agenda nyo bajja kumbuuza nanyo banjunane kandi bamanyire kutiinisiriza munonga kandi n'abandi bakutiina bagenzi baabo batabareba bokugenda nondoopa duga omukyalo ogende
bakubinga omu kyaro bakusobola kukora kubi ekintu kyo ekindi na n'okwita bakwita hariho n'ababe mbagambira Dr. Bara Minisita Baramu bakumujya ngu itwe ntwenda obukuumi ahabwokuba obujulizi obutukuheereza batutinatinisa batuteerera amasimu ati oruzire ati aho niwo gavumenti egonza kukonyera ogwakuropa bw'enguzi omulinzi Rota omu biragiro n'omuki n'omunyikara n'omukwerinda okwa buli kiro ari kutuura oyine kureeba ngu wamuheereza protection egyo ati kikumanyisa kukonyera system egyo eya public audit hariho ebintu bingi biina kukorwa abajulizi oba protecting Rota kandi na system dundi abatugambira bakukora omurankani bakwetaga kubakoramu omulimo abokuba olu bagambire ngu ogu mujunane tibuli bujulizi ebibalizibwaho tibuli bujulizi ebintu biragenda mu kooti arugeyo abajulizi baki babije omu kooti bamurumirize akujja kubaho ebintu kimu bibiri kikubanza ajja kubaho okutiinisirizibwa ogenda kurora yabibalize akadaara baramwaro atakyajyayo mubujulizi ahabwokuba bamuteire amasimu bamutiinatinisiza kuba aramweta omu kooti naza kutiina kuzayo kandi buriya Minisita Baramu obu yabeera hariho akagamba ogenda kusanga abandi nibagamba iwe okwenda ki nofa kinanyi ati oyine ekyokurya omuka kikukumara babagurira nakuha kintu tokunama abashaka bakudiringa nabo biine sente n'abagiga kati ebintu ebyo mbari bikwika hariho ekibeeta abako aboruganda ab'emikwano n'abesente n'abesente ati investigation obuzi kugwa omu kasaako ako nosanga ebintu wakira ab'emikwano aboruganda tukabakira abako tukabakira nabaine sente egyo niyo kiliika eyo so system ekwetaaga kugisupportinga ati akubaire hariyo enguzi kintu kikooto muno nk'oku twine ekizibu ky'obuseege ky'obworo ekya sente ekintu ekizibu muno tikirwanisibwa na bintu bya buli kiro ekintu ekiri extraordinary ekintu kyembaganiza okukirwanisa oyina kukozesa omulingo gwaki gwembaganiza ogw'amaani ahabwokuba enshonga ney'amaani ati akwetaaga kubayo support system ezindi habwokuba okozire public audit kandi bana bakwijja kukora omulimo ogwo okurondoora n'okusalamu habwokuba bano bamugambire okurora baingi ekyokubanza baingi ogenda mu district bahumwizayo interdiction nka 20 16 17 bainga hao already system y'oburamuzi ekugamba emirimo mingi bine backlog ati backlog eyo atoriyo ntwongera y'abandi ati akikumanyisa ino ekyokukoraho so ebyo byona bishemere kuba bitebekanisiibwe
bagira ngo twaza kugenda kutandika kugira bitwakwata twakwata court zibe ziri ready ba witnesses nabo babe bari protected kantu buramu ibintu byingi abo kuba witness wowenka najate ningambera akadara aha ati minister wagenda n'abantu ikagenda gambe court kwera twara umuntu wo mu court netekwa kwenda abajurizi abone batina sibwa abone kwaza ko bagura ko byamwe bindi sente kandi court nayo yonka eyine mishango etahaye ehipingire so go muri mu mukoto so hanga lyona na system yona tekushobora kuraningira amuntu ko murundu babiri buri hantu ina kuba umuntu ari serious nga baramu beraba political oversight is strong na kunwa mu system zezindi aina kuba y'abantu abariki abari strong so tekubasa kuranga abahindukire abari saved kiteko mu rurimi rwe dini abajunirwe mu system abo kubaga amateka gagumire so ntwitagayo babara mu bingi kandi ntwitaga system zona ko nizikora kugira ngo bara hajya ngo ogukawo bamutwara polisi kore fire bamutwara umukoti system eje na yeberi clear abako bano basa kumusya yo bagengwe emishango twine mingi ubwo buntu za gukoraho later bwanyuma so abantu harekizibu cy'amani baitu tukusima baramu tukusima government yitwe turina kusupportinga government kandi tukubasaba bagumizemo baitu cyo gukora bicyari bingi tukutina bacyeta bata burnout rundi fatigue ekintu kurha ukumva rero yatolera Uganda yone districts iganana na mukaga abijya kubera mu ensobi ruri bifueraho abo kuba arona nabandi abakubasa kumuhaba bero umukoti urude bakukibazaho kwaba bero umukoti kandi abandi bajya kutandika to abuse the system kugikozesa habwe byabo ati maka ubu ngukurojo ile suti nungeyo uine suti isatu ina nyonyinemu nankugwa bwacyari kurungi akuba kwiba nakuhangiriza abo nabo barumo barajya to gumshana umushuma isenta zihiri ati abaku complaining abona abakubehera nabo barimu abikishuba nabo baruho kana ashabo muzindara emerra kadara ati ibi byono ina kubyetekaniriza so system ekurwanisa enguzi ina kuba ya amani ekasobora kwahukanya amazima n'obulimba tubura umuntu akwemerera akadara ngo akubaza amazima munaga amazima harimo abakuhangiriza barumu mpaka ayizire kubera iyi niyo corruption kweri ina musakozi nyingi nkaringizi zigeze kubatagana ziti enuringi endi abako aboruganda abemikwano n'abayinasente ikati waguruka kabako
ab'emikwano tokkaguruka tukaguruka waguruka kab'emikwano ab'oluganda tokkaguruka tukaguruka waguruka ab'oluganda ab'ine Akesente. sente tokubaguruka ku Uganda yaitu ekutambula eti so kikwisa na corruption rundi enguzi nigwo muzigo gw'okutambuza okutambuza ihanga gukutambuza ihanga abantu bakagimanyira bakagimanyira so tibuguri kikushoboka baitu kiri kyangu tulina kurora hara tulina kukora muno tulina n'okusaba ruhanga atukongere aro nk'omuntu ayagizire ngu aha district aho aba ba district service commission yes omuntu akagira ati nangu hati ebintu bikaterera atabo kuba buriya kuwabiri ukwata miliyoni zawe 10 waziherezayo ngo kumurumu babaraguka ati konka hati waziba mbaguka ngo mwene bikaterera ngo hati washashorayo nibaguka ebimwe bintu ebi president Yoweri Kaguta Museveni yabe nagamba hari omukazi yarezingira enshonga ejya akajya ati nyowe ntwire nimperera omwana wanjye sente zikatwaho kare twagine na kikumu umwana akaheza kushoma ati twagira district aba district service commission bajyangu hari omuntu ayabagizire ngo barete miliyoni 10 ekintu ekyo president kikamukwataho munonga fact no yihirira akajya ati a district sariyo kajunde ngo hafire kuba district aho so districts zitu ezo zikine ekizibu ky'amaani baitu district service commission system ya politics local government akakakiiko local government chairman isi nibagamba they are missing the point ensonga nibagira barubaju buli omu agamba district service commission nibari enguzi baitu enguzi zinu bakuzirya noha nikitandikira politics oli abakukoba aba district service commission nibo bakoma baine ekigendererwa abakutora n'akakiiko aka nakatora aine ekigendererwa nibo bakoma nka bari their agents like their brokers kubatungira ki akasente so wotakuza kuhigira bose akutireyo bakakuhereza mu rugo iyo nokisobora political system etakusagika enguzi yeyo iyo nokinira sobola kutambura shemere kuba ine naka atara n'orujegere esobola kuba netambura kwera etasagikirwe political right so politicians nibashagika enguzi in local government enguzi omu districts is a political issue 70% politics okuba kutora n'obukiiko oli bakurora ngu tokusaka kankozesa ekigambo eki oli chairman wa district service commission nakwihayo bambareba tokureeta muzigo tokugarura muzigo wotakugarura tokugarura muzigo oli omukozi mubi so politics nayo ekwetaaga kutereeza bintu bingi bikwetaaga kutereeza ati even n'abaana babakwasire abagamba bakwasire manyi bainterdictingire ojja kusanga abandi ba politicians nibabakora nibabakonyera ababakwasirwe nibabahuliriza babahorereza ngu tubarakukozire emishango egyo ego abo kuba n'abantu baabo nibigarukayo kuri ketugambirega abakobwa abooluganda ab'emikwano abalina sente
so oworuganda kukwata abako ate oworuganda ajaja ati omuko tayina ensonga so n'orujegero rutyo so enguzi neetagamu ekwetagamu extraordinary omulingo gw'embaganiza buli muntu akole omulimu guru n'omulingo gwaki gw'embaganiza alina okukorwa ebyembaganiza bingi public audit tejja kumala rundi kuswayikiriza abantu omurwijwire expose otherwise tikyende kusigara nka story ekyokunyumya mbija kukitungira omubaza nabo manyi mbija kukyega that's a good start okutandikira hariho so kinogwa twine babaramu bingi babe biine amaani nkagaine kandi nibasagikibwa okurwanisa enguzi noteekwa kuba oine amaani turebe ba ministers na ministries nabo bakore nk'eki Dr. Baramu ariyo nakora niko kisemereire kuba nikiba bashume omu marwariro bashume omu mashomero baze omu mihanda nk'egyo nayo bagioditinge babuuze abantu so tutakagira Baramu wenka kandi omulimo gwiguke gutakoma wawo bagutandika baguhendere baguhere so tutunge end result obukwate tukatunga emu result neki tekabairiho aho kuba profesa ataho nayongera kangaranamu akuba kuwagamba tukatungire result nemwe teriyo nyine hinagirebere tero okubaita kukanga so mbwenu abantu nibija bahereza obujurizi bagamba bakora ki amwe bagira ngo babakwate babateyo amateeka nago nigagamba ekindi eventually nokurura ngo nabo babarekwire bariyo niba kandi abandi abagobera abo akukaguza ky'emirundi ebibiri aba bahumwize interdiction abahumwize noha niwo omuntu ahujunanizibwaho oba agwire omu kisinde kitari kye abandi bagonza genda kuwaaba abokuba abandi bagamba minisita talina busobozi kwemereza muntu kurugirira amateeka ga Uganda nti ajja handikire ni permanent secretary rundi kawo baitu haragirwe iwe nimpuriraho former member of parliament ninjana we president general Kigombe cha Conservative Party John Ken Ruchamze damani abena agira ngu Baramu cyari nakora n'ikirungi konka ejo system agesere kangaroo system era mukote niko bageta ngo na kangaroo system ngute kwija kumara hunguzi ati niko kugambira ekintu ekiri kyamaani lundi kyembaganiza kyetaaga kurwanisibwa n'emikoro gyembaganiza ate alina kuba omulingo emikoro egi kugira ba endorsed lundi gikirizibwe tubento manyangu ekikikirizibwe kiri kya Baramu ne kya government ya Uganda ati ina garuka mu iteka kina kuba general bakinguzo mu iteka no mu iteka
bakihe ahari Dr. Baramu nk'omuntu kibe kya gavumenti bya gavumenti ati kijja kusigikira arabanza noha bano abakwerwanaho abarundi abakutereza ekintu ekyo abokubona nyo mukitunulira nogamba kigumire abokuba system egamba ofisa akujunanizibwa rundi akura ofisa akujunanizibwa we yechwerere mu yerorire wenka abokuba arozire akozire n'omuntu ogwo arozire ng'omuntu anasemerere correct kujunanizibwa rundi kuserurizibwaho tali kuragirwa abokuba oluvanyuma kyena oluvanyuma hanyuma kyena gamba nanyo timanyire bakandagira so tushemere kurabira mu mateeka ga Uganda system zona zikore abantu bareke kucyegekerera baramuwenka bagire ngu gavumenti nukweri yo nekora ati ebindi ebyo abandi munsi ezindi nokubabereraho nekiragiro ekibeeta state of emergency omwebembezi w'eihanga aina omukisa rundi obugabe okukora buli kintu kyona atinda mukwasira mukono ebiragiro okabiteeka nka yagamba ekintu akakiragira kintu kiteeka kifo kiteeka kimanyire mu ruhanga mu Uganda kiri mu state of emergency so arweki obuzibu ki president rundi omwebembezi w'eihanga aina kujyama abakora ebintu bisisikaire aina kutereza nkoku Baramu ariyo nayerra so ekintu ekyo nokyogyawo nogamba ati ekyo kikozire kiikire arona natabanda bakugira state of emergency bambi can be misused or abused omuntu nagonza kurabyaho ekintu omuntu baitu kyakubera kirungi kakuba omuntu akukikozesa narwanira ki abantu nakora amazima atakukora ki ebye ekyokurora obuli agonza kuculeza opposition aho ekuba abuse baitu ati omuntu akagamba state of emergency yokurwanisa enguzi anyo nkugikiriza sa amateeka gona gakwetoroza gona gati garugo ahubwo bahatinda n'abantu abamwe batandikire butamanya aha bwaki Minisita Baramu na ijombicweka byabo hata bamwe batangiye kureta issues in fact niko kiratandika kitu gera kusana nikigwa nikifwa nikitandikiriza kitu aronko umuntu uko side za Mitoma aizire nawe yajati Minisita nyokanga mbere arumshija kantera tutangana akantera rukumorwe na shanjunena ngunkarisizo mwitakariki abamwe bakayo Baramu nganye nomushija yiruka yandekera abana so ate nabamwe bakamanyire why Dr. Baramu na Tamburo district hata amwe batangiye no kurugamuramo ekyo koko cyogambira kurugamuramo kurugamuramo ndacyo kitinde kikutindirwa ekyo kikagaruka kikafoka kindi so prof wajangu echemere kubane nikikorwa first of all nka government erijeyo etongoze system wejo egarike yohereze na nebitongore bindi nabyo bikore nka Dr. Baramu batakareba Baramu wenka na mere kuyaho barebe na nebitongore bindi ba ministers abakubyebembera nabo bakora nka Dr. Baramu aho nza kuba twimukira hamwe twena nkihanga kotsi nazo zibe ziri ready kugira ngo twatanduka urutaro rw'amana rwo kurwana senguzi omushango gwija muguramusi
so abantu bona abakuseruliriza ati awo balomu mbali akugambira akugamba genda oserulirize ate kuseruliriza okwo obwire n'abantu abakuseruliriza tuyina abantu bingi abashemereire kuba bakora ekyo ba RDCs bari aho ba CIDs bari aho yira ba CID bakaba bari abantu bambega mbega ko turo kumumanya kunkato umuntu naza bajya bati emusajja ataza twine na mbega wa government reka ija baramusiho bintu bigiye gukora abakwa ebiragiro byetu bya Uganda twine ebiragiro bingi ninsasira aba lawyers n'abajaji ebiragiro bingi bero bingi kino nikiheho kigenzi cyacyo kino nikiheho cyarugezi ati bireba amabati bakaba baringa aba bateberezaga kubanga bagiye umusago bakaba bari bingi abamabati bakaba bari bingi bona bahagurugamo kandi mu mateka abamwe bajyangwa ito twuma kugizira ba nankano banandutu no barugwirimo ebiragiro kintu kindi necyo kugonza kindi nebiragiro necyo kindi so umuntu nomukwatse kiragiro eki ayihayeki atereki so ekyo nakyo kijja kuremesa enguzi okugirwanisa kina kukorwa omulingo gw'embaganiza oba gukuruganka abandi bagamba extraordinary things are done by extraordinary people ekintu kyembaganiza kikwetaaga abantu bembaganiza n'omulingo gwaki gw'omutano gw'embaganiza ky'omutano nokikorana nokozesa omulingo gw'omutano okukimara amaani so itwite kyembaganiza ekitwine profesa nki ahabwokuba twetaaga ekintu kyembaganiza ky'omutano kumaraho ekintu kyembaganiza so atwine kyembaganiza kino kimu kyonka baitu kwetaaga bingi twine obaramu n'owembaganiza so twetaaga baramu abandi twetaaga baramu abandi n'emikorere tindi wabiragiro tindi lawyer baitu wakubairo ebiragiro ebinyo bikusana bitatukonyere ebintu ebi bikusinga byona abantu abo bajya kurabaho amusango gibakwa junana abo eki abo ebiragiro so nebiragiro baitu twina kugenda kubiroramu oba rundi kikusoboka ebimu bibanze bigaruka harubaju niko tubanze tutambuze ekintu kya corruption nkutekereza bintu bingi abo nkurore ebikusora kuyamba nebisasora kuyamba baitu mbali tukuyambirwa nkurora atoito nkurora nk'omuntu hari hagati ya nyanja nkaho omulingo usora kwika nanka arubarama rweta bati nanka nahawa arubarama nogamba kununua kubanza kununua haihi baitu wona haraira so tusemere kwikarira tutekereze tuleme kunyumira amahurure agakuruga mu meetings zinu za public audit buri umwe atekereza ati tukujyanka tukigumize tukwika hampero niko kusora kumaraho ekintu ekyo okay ntuza kuba ntumuramu tugaruke twinaho burango konka kuturagaruke tujja kuba tureba ahanshonga ya member wa parliament we nabasata kwera umurgeki abo kuba or member wa parliament tushimire kuba nora nkogwa ryo kwa ansogo wa buganga izi south so iwe nka member wa parliament no enshongeje no baso no gitaha mota abo ko bamwe abantu batangira mesho kurwanisa enguze ryo bushumankuzi
ba member wa parliament ba minister abakozi ba government abayiguru ba RDC nabayi abo no bashimira kubana batwera so iwo member wa parliament no jako bano tugambara twagaruka twargumbura ngobu iwe nka member wa parliament ejeji karitango no gitaha mota ako bantu enda abantu abembaganiza okurwanise kintu ekembaganiza so iwe nka member wa parliament no jako borinka so after agarche ntujja kuba ntweyongera honorable professor George Wire Rubega Amoti oguni member wa parliament ahabwa Bugangaizi South omaraka kumero ejo nubunyoro tunukwa ya Moti kari katu Skylight Hotel eresora uhereza bwo murembo muri Mbarara City ahiba rukwereza breakfast ngakatogo omelette Rolex shumbusha chapati chai yamate eyo mukaru akatunda ko murembe nebindi bineyo na cyamushanere kutandika shamu kagazi ihangwe nibateke nkoko embuzi echenyanja muchamo obushaza akaro ekitoke echozi emondi greens obutura eshwiga kandi echo kunywa nikigenderaho hey manya bino buraro burunji bwo murembe aha bei nunji kandi warara Skylight Hotel Mbarara City breakfast ne yabusha bine rooms eziri self contained DSTV security rije kandi parking ne yemarira bine bara yo murembe pool table sauna na steam bath hamwe na conference hall Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kace aha Vision Empire orguto rwatora katete ijukangu nibo ba director ba Skylight Hotel rukunjiri ebirukiraho tera notu mushanje mwenda 18 58 38 ninga notu mushanje notu mukaga 36 waba notumanya ngwente zinamagara marunji nezitereza amate minji kandi itungwe rye namagara marunji naryo notereza amagoba minji mbwenereza itungwe ryawe kirisa ekirukwetengwa nka Primary High Phosphorus okurugoma ba Eagle Vet Uganda Limited omuri Primary High Phosphorus harimo kirisa nka calcium magnesium zinc sodium nebindi birisa by'emigasho myinji munonga wahereza ente yawe Primary High Phosphorus nikituma yagira amate minji kituma yagira amano go kwende n'imizuba chuwerente yashingirwa butarwara ndwara kitumanente etabure birisa omumagaragayo rebeka ngwajanja Primary omubyo kurya byente zawe nkacacu ebinyansi ebyorukwerezente ezirukamwa ezikuruze hamwe n'enyina burizo Primary Cage epakingirwe kurunji kilogramu zitarukwingana nka kilogramu 1 kilogramu 2 kilogramu 5 no basa kugitungira izoba okurwo Eagle Vet Uganda Limited omuri mukono Mbarara Mbare na hand hon Primary High Phosphorus healthy cows more milk better profits. In the neighborhood, near stagnant water and mosquito breeding sites, malaria lurks, always waiting to strike. But fear not, for here comes Mr. Vaxa, the ultimate protector against malaria. For years, malaria has been one of the biggest threats to children under 5, making them weak and even putting their lives at risk. But now, the government is introducing a new solution, the malaria vaccine. The malaria vaccine is now in the routine immunization schedule. The malaria vaccine is administered in 4 doses at 6 months, 7 months, 8 months, and 18 months. This vaccine will provide extra protection against severe malaria. And don't forget, routine immunization protects children from many deadly diseases. Every vaccine matters. Visit the nearest health facility for routine immunization services today. Mr. Vaxa, the malaria vaccine is free, safe, and ready to protect our children. Will you join the fight and complete all 4 doses? For more information, call the Ministry of Health on 0800 100 066. This message is brought to you by the Ministry of Health. Nobugabe bwo mwana wawe
usemererwa rero akafune bisiko nyencha kari Honorable Abu yakuletera Nkole Kids Festival omutishayi bushenyi otakaferwa mizano nebyo kuzanisa ebiri mu bouncing castles first painting circus engamia nebindi nka swimming pool okuvuga emotoka by'abana bato kandi ebyona biryabaho ebiro mukaga byo kwamwe 2026 omutishayi bushenyi nyabara wereto mwana wawe asemerwa no muto mutahiwe Abu ebira singa hopaho tera no tumushanju not 5 9 chinana makumi ebernina ninga no tumushanju 8 emwe makumi 2 chinana 2 13 Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mucha tompo twizi kunaruha nkashomaho otwizi tuha mbire nakambire muhame mwami muhame bashejama muhame bishi muhame no naza kunyo twizo timuhame naza kutema kitocho timuhame muhame no Muhame Financial Services Cooperative Limited nibo bonka beine ansa yebizibu byawe byona tungo obuhereza bwabo ka Gohe Main Branch Kaberebere Branch Rubindi Branch Gwebikona Branch muri Mbarara Ngarama Branch Butare Mbare Branch Mugaruske Branch Ibanda Branch Sika Branch Kachindo Branch Nihagira abashubuzi nihagira abarisa nihagira abahingi wano ndakudabiriza enju abana baza kugaruka hisho mero ko kiri program ya tuseshure akashonshore cyaka ka muheru Nchirmak omuntekateke kandi yebare kuba naitwe nchine omugenyi weito omu studio Honorable Professor George Awire Robega Amoti oguni member wa parliament ahabwa Bugangaizi South Omurika Kumero omurubunyoro anuwe twino mu studios turon tureba anshongezi kwatire no bushumankuzi okutwa kubasa kuburwanisa intekatekezo roho government zetireho ibyona twabigambaho twarebana na ntekateka ya Minister Dr. Baram yariyo na itororo mu district stars zimwe na zimwe ejo nayo twagirebaho kandi professor nagirangu government yo natwena twine kwimukiramu tukakwata ro Baram atakabomwe ministries zona zikorenga Baram ko ariyo nakora ebitongore abaramuzi ekitongore kiramuzi abaramuzi nabo bakoro gwabo abo kuba na intekatekeji nene itaga courts nazo zibene zikora bajya ngo batwarayo umuntu kandi batakajya ngo tuyine mushango mingi nketuireyo ukashango umwe neje naye yakererwa kandi n'ikintu ekingu sustainability inkorejo nayo professor nagira ngo ishemere kuba twine kugereba omisho kwerukangara itakabiri yo muntu omuyeri yo muntu ne basobutahangara yeri yihanga ne basagumizamu erukora oguni member wa parliament abwa Bugangaizi South prof oguni professor wa science Makerere University kandi abayari umushomesa atakagire mu politics prof yiwe nka member wa parliament tushemere kuba omuryango arari kigambe cyo kwita okutonzya lamenting abo kuba hakiriwe oyineho iraka aho kubasagambira bakakura at a national level oyireho Abugangaizi South abafitiro mu parliament kunka you are now at a national level okurwana senguzi iwe nka member wa parliament ubwo twaturiyo ntwirira okhendera iwe nka member wa parliament ushemere kubana ukora ki amana gawe garahi ati member of parliament omuni mugwe guhandikira mu constitution ebimu byasemere kuba nakora biri kujuekera abantu ku represent
ngo kujwekera abantu kujwekera mu parliament uba hona n'ahantu hona noba nobajwekera yes niwe iraka ryabo so member of parliament itwene iraka ryaitu enguzi imbi enguzi tugireke tusajike abakurwanisa enguzi tusajike baramu no representation nire iraka omulimo ogundi gwakweta oversight kurondora hati twine kurondora enguzi mbali ogirozire enguzi gibaze otakunaga mukono nkoko kakusobora omulimo ogundi kukora ebiragiro kubaga ebiragiro ebiragiro twine bingi ebirungi already twine anti-corruption court eroho kooti eroho baitu niyo nkutekereza stiru atemerere kubaho ekiragiro ekindi enkora y'omulingo gw'embaganiza kugambire mulingo kooti zaitu kuzikutambura n'okuseruriza kwaitu n'okukoraki birimu omuzaano mwingi tibikaterire birimu katemba tibikukonyera baraba ari ekiragiro konomanya ntekerezo barundi nk'ekigambo kingambire state of emergency okuteekawo omulingo gwo bwangu enkora yaho naho oba okusobola kuteekawo tribunals zigende zisagike baramu so that omu mwezi gumu ebintu byona bikozireki bihoire nebijja kuweba bijja kubiteeka omu system ya buli kire ati nkumanya byona ebyakagambire ebi buso kyatandikire eki buso kyatandikire kandi maana nato norebana naneteekateeka ati nka president yasa kukozesa obushobozi bwe ahindure baramu amuto mu ministry ndijo so system ye tariho nkimanyisa ngo minister aramuze omugere takwija kukora nk'uko abe nakora akora still system ye takatereire namwe ebiragiro nibisana bikusagika abakozi bebibi baine omulingo mwingi gukurwanisa orundi gwokwerwanaho okusinga gavumenti gweyina kubarwanisa so they are choosed has more defense mechanism so oba babire aina amaani mengi gokwehozaho kandi abamwe bine na sente zokugurira omushango bakagweju ebintu bikaraho hati naho so imwe mukora amateeka mukora oversight mu representing abantu buri hamwe so nimwe hinaho mukukoma ahabo tukukoma ndo naenda kuteeka ati kinkutekereza tinsobora kukikora abakuba kikwetaaga abantu baingi kitaaga no kurabira ombiragiro ebiragiro bimwe biine amaani make n'okukererwa ogenda omuntu timanyira bwaki kooti zitatambura kooti nazo ziine zona zesibire ziti adi john yongerayo garuka arubona ine ngambo n'abapolisi aba traffic bakagira ngo okumaraho enkozi byaruguta twine kutamu amaani mingi kandi kooti zine kugira amaani ngo bagenda bakwata omuntu akozire omushango aruguto bakimusya omu kooti ohurira ngo bamurekura amitwaro 10 kakaruke emitwaro 10 bonkubaire nyine obusobozi twakugambira omulimo gwa corruption omuntu gwa corruption guko omwezi guba gukuwaguta oba gukuwaguta omukwezi kumwe omuntu ari omu nguzi obushomankuzi gube gwahwire tukito mu bitabo gwagutahwire bamurekera oba guhwe bwangu
so omu court system kumaraho enguzi nk'eno eri nyingi muno speed bagurosi nicyo ekimu kinkururaga kikwetagisa speed obu kikakuroha omusango guhora nobwo gutandika n'amaani guta emisango gyona gitandika n'amaani gwatuura guhora yabare munonga honorable anyenda kwebaza abokwija ukagambaho n'abantu bitu ukashomesa abantu bitu ibyo niyo imwe amiromo iyo munyishenje ari gukora kumanyisa abantu kubashomesa mbwenu ntwenda kwebaza itwa batayari West TV yabare munonga abo kwa nukikirira abantu babunyoro abantu ba Buganga East South abantu ba Uganda aha mu studio za Tayari West yuwana tureba twatunga omugisha twatwine professor wa science kandi ashomesize science okumara obwire buringwa mu Makerere University. By the way ni new vice chairman wa akakurato akachiko ka science technology and innovations in parliament aiba futiraho prof no henyine so akachiko niko kenyine mulingo gundi njagaruka mbagabira akachiko mulingo kakora nentekereza yako okay so bakafutira kimwe henyine nakwa wenyine so babi twashemerwa munonga ubwo member wa parliament abo Buganga izi a South kandi honorable professor George Wire Rubega Amoti ntwenda kumwebaza ndi Itogoro Mark abwente katekejo ruhanga arinde Mukakari